Ti Apo at da kada kayo. Basta kumamipit ka. Dahito sumaganad na nga daw iti nasanton ng Ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Iti may kasangapulo ket tallo a kapitulo mangrugito iti may katallupulo ket maysa bersikulo akastoy ti kuna ti Apo kada tayo. Manay daw kumati ako. Idi nakapanawen ni Judas si Jay Senaculo kinuna ni Jesus. Maitanok itan ti anak ti tao ket maitanok met ti Dios ken kuana. Ket no maitanok ti Dios ken kuana, ti Dios met laeng ti mangitanok iti anak ti tao. Ket aramiden nanto adagos. Anak ko basit laeng nga tiyempo ti kada kayo. Addo baro abilin nga ited ko kada kayo. At giinnayat kayo. Kas ti panagayat ko kada kayo. Kas tamet ko man iti panaggiinnayat yo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Manay daw kumatik tong pag-iso amin na bilbilin. Sasawa. Iyo. Tugaw tayo nakapsa. Good morning. Let us greet each other. Good morning. Kumusta po? Nangadiw di kiti kandidato yo. Naan amin. I-BBM ng atiyo. Albasan ti eleksyon. Let us move on. Ayan. Ang madudigitihaan nga maka-move on. Albasan ti eleksyon. Naamon nga apay ngamin nga kastaunay ti panang personal ti tao ti eleksyon. Diba? May sangal daw lang ti eleksyon. After ti eleksyon, balik sa dati ka. Nangaro digiti, gaputi pa ng dibdib daw na iti eleksyon. Nagsukat dan iti Facebook. Siyempre, ito yung focus na may panggap di kandidato dahil di Facebook na nga dati. Oh, naatiw. Hindi na nagsukat di Facebook. Nagitihang agpipin na guning, agkakabagyan, agkakaruba ide. Siguro agpipin na guning ang magtatana, tanalpas di eleksyonan, di ba? Let us move on. Nalpasan, nangatiw, dagiti nangatiw, nangabak, dagiti nangabak. Let us pray, dagiti nangatiw, nga sapay la pumata, agbalinda nga napudno, iti dayta nga awaten danto nga position, indad ti tao, indad tayo nga position kadakwada, because that position, that authority came from us. So gabuna, diti rason no aming nga sagrado, ti panagbutos, ti tao. Oh, ikarkararagan tayo ida. Let us support them. Di ko nakarod nga, nuhaan tayo mga suportaran idaon matlaan ng serserbina. Diba? Katagiti na atiw, ikarkararagan tayo ida. Naatiw kayo mantata, agbiag kay lanta nga nasayangat, agbiag kay lanta nga napudno. Tapno yung sumaruno tapapili kayo ito man, barbarang makita ti tao, no kasanod kinasingpot, kinasaya at yung matan talaga. Yeah? So let us pray for everyone. Let us pray for our nation. Kinararag tayo ta ite diyan mo ngamin no apeng kastaunay itinalpas nga leading te kandidato nga dita kaya ala adu ti aggiibit adu dagiti napan nagrally makikasarsarita dagiti pulis nga dumadayo daman labasitan tamadama pa ila ikan basing J. Comelec J. Intramuros alags makisinong ba damag ka dagiti pulisan. Ito mo suronado, mapandamot, susugsugan ita nga kantsa-kantsawan, di ka nagpungtot damat. Di ka awan lang ta dete respeto, pa nagpipin na kumbaba, kat awan dete ayat. Ada pa dete may isang kandidato, mga Jack Bigbigan, dete nga presidente, kuna pulos, labanak kat ti gobyerno na. Anong klase nga panunod ti kasjay? Diba? Anong klase ni panunod ti kasi? Dagiti duma, nag-conceive dan, congratulations, kung na din ginangabak. Dito may isang kandidato, haan, magrugi pa laban. Where is love? Napanandete, ayak. Napanante respeto. Ay, ayatan tayo, ti pagilyan tayo nga Pilipinas, ngam no apay nga labanan tayo ti gobyerno. Diba? I love my country, ay ayatan dagiti Pilipino. Ngam no labanan mo ti gobyerno kasanungod nga pudno ay ayatan ti Pilipinas, kano linagbanang ti gobyerno, di ang tagulong. Sinod kakaasi, dagiti kung kunang nga ay ayatan na Pilipino.
Apay, ta-invest na ti gobyerno, ag focus ka iti programa nga para ka iti Pilipino pagsayatan nahaan, tati pagpukusan to ti gobyerno, kasanod mang depensa, ti panakilabang mo ti gobyerno. Di ba? Awanan dete, ayan. Awanan ti respeto. Awan, nga ro, ang serbina, ang serbina, ipagbagam, ayatong ti Pilipinas, labanan mo ti gobyerno na. Di ba? Ano ti kunag ini, hanyo nga ibutbutos, dagiti kakandidato nga mang perper iti pada nga kandidato apay handa ngamin nga isursuro ti ayat handa nga ibagbagan ti ayat kaya di pa ng perper dita iti pada nga kandidato apay it only creates chaos. Haan nga pa nagkikinnaawatan invest kuma nga agkay sa ti pagilian nga Pilipinas but di nga pa ng pertida ti kandidato it divides. Pagsisinaan na ti tao. Isud ka muna nga itatanalpasan ti eleksyon, dagiti ka kandidato nangatiw na abak man, ti kumamasapul nga ibagada ka dagiti tao, aggiin na yat tayo latta, tagpapada tayo amin nga Pilipino. Ni amin? Imbes ko mga naatiw dan, ibagada ko mga dagiti supporters da, ayatan tayo latta ti pagilyan tayo nga Pilipinas. Suportaran tayo, ayatan tayo no sisinuman tinapili. Numaan, nalabanan tayo muna damat. Diyos ko, dete kapsat nga apo padi, awisan na pwede kita tao nga rumuar may ketoy. Agkararag tayo. Pumuman na pintas, awisan na itang agkararag. Nung to numalpas ng agkararag, anak mapasama. Nung ka agrari-ralin ta, maperwisyo na kiti matraffic. Amen? Maperwisyo na kiti matraffic nga tao. Naglalo din naman pa nagtrabaho nga masapa, matraffic da, maladaw da, di makistayan di sweldo da. Uno maong tanda ti boss da. Masapul ka nabsat, let us, nagiti ka kandidato ko, makunuri da tayo nga supporters. Let us show respect and let us show love for each other. Nalpason ti pa nagbubutos, nalpason ti pa nagpipili, masapul nga agarin dete ayat. Hindi na-divide nga grupo, hindi na-divide nga kagimungan, at kay sa agkiin na yan kumantap no naragragsak, narangrang ay pa'y kumatipagilian tayo nga Pilipinas. Ni Apo Jesus, iti dito nga Domingo, anay bagana, agkiin na yan kayo. Diba? Kasi bagbaga ni Apo Jesus, haan lang nga imbaga, inpatawid ni Apo Jesus kada tayo, ito panagkiin na yan. Hindi ta, ni Apo Jesus, nalpasdan nga ng rabii, masapol nga matungpalan ti pagayatan ti Diyos, anay naramid na, nangala iti tinapay, insawsaw na ti kompa, intag na kini Judas. Idintanakan ni Judas simrek, iti, ti demonyo kinkwanan, panakabalin ti demonyo kinkwanan, pimanaw, iti senakulo, di ayanda, napanan ka nagiti, mamaestro, nagiti pariseo, nagiti papadi, tapno, mapanaliputan ni Apo Jesus. Napukaw din ti ayat ni Judas kanya po Jesusan. Nakasentron yan di kwarta. Naawatan na. Nagapo ka nagiti Pangulo. Nagiti Hudyo kan nagiti Papadi. Kat niya po Jesus iti tapan manawan. Kadagiti nabatbati nga adalan na. Dijayan nga intun na rin tawid nga kang runaan kanakwada. Iti bilin nga kang runaan kanakwada. Agkin nayat kayo. Kas panagayat ko kada kayo. Diba? Ipanagayat ni Apo Jesus, imbagata ulitan tayo manan, review manan, kasanot panagayat ni Apo Jesus, sakripisyo na indaklan, awan ti makaatiw, ta, nailan sa EJ Cruz, uray pa iti nakailan saan na, gatgapo ka nagiti managbasol nga dinamot kabagyan mo no kapin ano. Ngati pan nakailan sana EJ Cruz, bilin ni Amana, gaputi ayat na iti amana, gaputi ayat na kadagiti tao, uray kumamot no haan nga may kari, haan kumamot na rumbang, agay, dejay, tinagapuana, dejay nga ayat na. So, gapuna nga no, agayat tayo, haan mo't nga din, puro ragsak, ti maawat tayo, nung kat ti puro, anan, adamot iti, hanga puro, adamot ti pasat na nga agladingit, agliday, nung kalpasan din jay, at ang turagsak na maawat, nga po iti panagungar na panagbanlegi na EJ Cruz. Masapol nga at dati ayat,
Let us remember nga kapsa dito nga yung patawid, mandato nga intod ni Apo Jesus kada tayo aggiim na yan, agririn nespeto, o iti yung nagtikagimungan tayo, manang dagiti, dagiti example, dagiti driver, dagiti padak nga driver, lang nang runa dagiti motor. Anya tibili. Helmet. Hindi ka mo tag-helmet, doon konsimem lang ka, na-disgrasya ka, nagwara-wara na yung utak mo di kalsadan, isuksi ka may nga panunutan dagiti, mangita ulo, kung man nag-helmet ka, ngay salakan nakasang ka ba si helmet, tadugula ang tinaalam, hindi nasaysayahat kuma. Ayat para iti gobyerno, ayat iti kagimungan, Ije agayab ni Kapitan ti Panagdalos. Bes kung mga haaing ka haamot, pag anok ti mapan, di mo nagibunong ti ayuda dito nga kapitan, ang mga sapasap ti panagibunong na ti ayuda, hindi pa naglilista ti mapan umawat ti 1.5, nagang ko, di awan, sikapay nga parikot sikapay nga parikot manan ti, kagimungan, problema manan, awang man ti ayat mo ti kagimunga mon, awang man ti ayat mo, ayat ti pada nga tao, nakakatawa. Nadalob, napaliko ko, napaklob ko madetalan, imbes nga tulungan ti arayata nga, katawa may video pa sa mundo i-upload yung Facebook, kinatangam mo ng duma. Awan lang ta dete ayat. Di ba? Awan lang ta dete ayat. Isud ka po na nga nakapatpatag, nakapinpintas, ibagbaga, ipalpalagip nga kang kanayon ni Apo Jesus kada tayo, ayat. Ayat kang runaan ti ayat. Baka na kayo din, nagdudo mga types ti love. Ayat, nga awanti, kasukat na awanti, ayat nga awanti, namnamaam nga kasupapak na. Tano agayat ka, haan mo nga namnamaan nga supapakan, dadayta nga ayat. Kas ti panangtad, nunangtad ka, haan mo namnamaan nga supapakan, dadayta panangtad mo. Ngam, ti bagbag ka di, nunangtad ka, nagayat ka, handa ka man sinupapakan ti padang nga tao, okay lang. Nang ipaay ka, intod mo dagiti amin, inayayat mo amin, pinerpertida ka, okay lang. Kasi awan man magunggunam dito'y rabaw ti daga, ngam takkel mo ti maururnong mo nga kinabaknang, ijay langit. Gapot ti agtultuloy ngayon ka panagayayat. Kadagiti padam nga tao, uray kasanot kinasupag, uray kasanot pa ng marmari, des daking ka, ay ayatom lang ta itatatay ko na kun, awan maawat mo agungguna, ngam ado ti kinabak na nga maururnong mo ijay langit. Because you are following, you are doing, you are living with that mandate nga ito ni Apo Jesus kada tayo, which is to love each other, love your neighbor. Dayjay, ibagbaga, ipalpalagip niya po Jesus kada tayo, iti dayjay nga Domingo. Panaggiin na yan, panagsisin na ranay. Teko na ako, nalpasan ti eleksyon, nalpasan ti pandakadibay-dibay tayo manan. Siyempre, kanya-kanyang kanya-kanyang surutan. Nagsubli tayo dito panaggiin na yan. Subli tayo dito panagsisin na ranay. Katsapay lang kumatain doon sumarunong nga eleksyon, awan to kumatipan nakadivide-divided. Suportaram, suportaran na di kaya na suportaran. Because that is the right karbunan. Yung di, agari lang ta kumaakang kanayon ti panagbiag tayo, dito ayat. Tayo sungarot ti kayat niya po Jesus na aramidin tayo. Di ti imbati niya po Jesus na kangrunaan kada tayo. Di ayat, that sum up all the message of Christ to this world. Diba? Tulungan dagiti napanglaw, agasa, pakanam dagiti mabisin, painumom dagiti mawaw, bisitaam dagiti balod kan dagiti masaksakit, badwam dagiti lamo-lamo, dagiti bilin ni Apo Jesus, ayat amin ti bagbaga na dayjay. It is all about love. Dagiti nang nanggagantay, dagiti naglabas, anya ti naramid niya po Jesus kiti di babae, kayat da nga batuan nga gingga na nga matay, impakita na diti ayat kiti yung babae, nga uray managbasol ay ayaten ti Dios, tapakawanen ti Dios. Diba? Dagiti nagduduma nga parabola, bueno, nagduduma nga pangarig niya po Jesus, diti anak nga
anak nga pinabingay na detetawin na kini ama na linustay na kadagiti takas nga babae kang takas nga bisyo nagsublikan ni ama na inaramok ni ama na yung subli ni ama na digdidad na kastao pinakan na inparchan na ayat di ba sumarod nga di jay tinakasuma totalan dagiti panurusuro ni Apo Jesus ayat love nagsaya at adu tinakared simbolo ti ayat di ba so kita nyo ba na dapat ti Valentine's Day Valentine's Day is not just about partners agayan ayat nga partner agasawa ag nobyo-nobyanong ti ayat para kada tayo amin love tunggal Webes Santo lagi pun tayo pa hindi kang runaan nga ayat ngayon pakita ngayon ba dire simbolo diti ayat ngayon bati ni Apo Jesus di panipaay na ibagikan dara na di ba so gapo na kakabsat lagi pun tayo ayat nga kan kanayon ayat lagta ti isupapak tayo ano ko na napay nutungpangan dati may sa nga pingping mo ipatungpang pa ti may sa noy kan nakat tinapa dumawat ka ti tinapay ti kan daka bato sige lang because that is a form of love ayat lagta Diyan tinakasuma totalan amin nga panurusuro ni Apo Jesus ayat Iti tingarod nga nasan ko na misa, tayo manan nga dawatan iti Diyos. Let us reflect. Kasano ti panagayayat tayo. Kasano ti panang tungtungpan tayo kada ti nga bilin ni Apo Jesus, ti nga tawid ni ito ni Apo Jesus, kada ti panagayat. Kasano ti aramidan tayo nga panagayat ti sabali. Iti kagimungan tayo. Iti pada tayo, iti pagi tayo, iti pamilya tayo. Kasano kada ti panang tungtungpan tayo. Nung napintas, kasi timbaga na nga panagayat ko kada kayo. Di love ni Apo Jesus nga awan ti inuruuray na nga supapak na saya at unay. At no saan ito dawatan ikiday ito nga na santo na misa Apo isuro na kadi no kasano dite kayat nga ayat nga panagayat ayat nga kayat mo nga inak aramida. Usan kat Apo itultuloy na kadi natulungan nga agayat itipada a tao uray na rigat uray makauman no daduma isuro na kadi Apo. Amen.